Przez ostatnie tygodnie praktycznie przeczesałem całą kolonię. Zaglądałem na niedostępne półki skalne, przeszukiwałem opuszczone ruiny, latałem tam, gdzie normalnie nie powinien dotrzeć żaden gracz. A nawet spędziłem długie godziny poza granicami świata gry. I wiecie co? Im głębiej zapuszczałem się w Gothic Remake, tym częściej odnosiłem wrażenie, że twórcy zostawili nam znacznie więcej niż tylko wierne odtworzenie kultowego Gotika. Ukryli tu dziesiątki sekretów. Czasem są to zabawne mrugnięcia okiem do graczy, czasem odniesienia do filmów i innych gier, a czasem miejsca, które wyglądają tak, jakby opowiadały historię, której gra nigdy nie mówi nam wprost. Dzisiaj zabieram Was na wyprawę po najciekawszych sekretach, jakie udało mi się odnaleźć w Gothic Remake i gwarantuję, że większość z nich prawdopodobnie jeszcze nie widzieliście. Zanim jednak zaczniemy, małe wyjaśnienie. Nie wszystkie miejsca, które dziś zobaczycie, są klasycznymi easter eggami. Część z nich to wyraźne odniesienia do popkultury. Inne są drobnymi żartami twórców. Są też takie, które wyglądają na fragment większej historii albo po prostu pozostawiają ogromne pole do własnych interpretacji. I właśnie to najbardziej spodobało mi się podczas eksplorowania remake'u. Zamiast podawać wszystko na tacy, Alchimia często zostawia graczowi miejsce na własne domysły. No dobrze, nie przedłużajmy. Naszą podróż zaczniemy w miejscu, obok którego większość graczy przechodzi całkowicie obojętnie. Niedaleko Bala Namiba, tam gdzie spotykamy również Lestera, na dachu niewielkiej drewnianej chatki, ktoś ułożył coś bardzo nietypowego. Na pierwszy rzut oka wygląda to jak przypadkowo porozrzucane przedmioty, ale wystarczy spojrzeć z góry, żeby zobaczyć, że w rzeczywistości tworzą cały układ planetarny. I co ciekawe, niezwykle przypomina on nasz własny układ słoneczny. Znajdziemy tutaj 8 planet, a trzecia od środka, symbolizowana przez doniczkę z kwiatkiem, posiada nawet własny księżyc. Czy twórcy faktycznie chcieli nawiązać do naszego układu słonecznego? Czego oczywiście nie wiemy, ale 8 planet i księżyc krążący wokół tej trzeciej to już chyba zbyt wiele zbiegów okoliczności. Jedno jest jednak pewne. To świetny przykład tego, ile drobnych smaczków ukryto w świecie gry, nawet w miejscach, których większość z nas nigdy dokładnie nie ogląda. Skoro jesteśmy już na bagnach, to zostańmy tutaj jeszcze chwilę, bo kolejny sekret jest znacznie łatwiejszy do przeoczenia, a jednocześnie od razu wywołuje uśmiech na twarzy. Spacerując po okolicach obozu Bractwa, możecie natknąć się na dość osobliwą konstrukcję z drewna i metalu. Sama w sobie nie zwraca większej uwagi, ale kiedy spojrzy się na nią pod odpowiednim kątem, trudno nie mieć skojarzenia z najbardziej znanym robotem z Gwiezdnych Wojen, czyli R2-D2. Co ciekawe, bagna już same w sobie potrafią przywoływać skojarzenia z Dagoba, planetą, na której ukrywał się mistrz Yoda. Mamy wszechobecną mgłę, wodę, gęstą roślinność i klimat odizolowanego miejsca. Czy twórcy świadomie poszli o krok dalej i dorzucili jeszcze R2-D2? Tego oczywiście nie potwierdzili, ale prawdopodobieństwo jest na tyle wyraźne, że trudno uwierzyć w przypadek. To jednak dopiero początek, bo twórcy najwyraźniej świetnie bawią się przemycając odniesienia nie tylko do filmów science fiction, ale również do zupełnie innych światów. Jeżeli uda Wam się dostać do wnętrza zatopionej wieży Xardasa, warto bardzo dokładnie przyjrzeć się ścianom. Na jednej z nich zawieszono tarczę, która natychmiast przyciąga uwagę każdego fana serii Doom. Jej wygląd do złudzenia przypomina charakterystyczną tarczę Doomslayera. Trudno powiedzieć, czy jest to oficjalne nawiązanie, ale podobieństwo jest naprawdę uderzające, zwłaszcza, że twórcy remake'u najwyraźniej lubią zostawiać w świecie gry takie drobne prezenty dla graczy wychowanych na innych kultowych seriach. Ale skoro jesteśmy już przy odniesieniach do popkultury, to za chwilę zobaczycie easter egg, który rozpozna praktycznie każdy, kto choć raz oglądał jeden z najsłynniejszych seriali XXI wieku. Za jeziorem, tuż przy wejściu do nowego obozu, znajduje się kilka starych chat rybackich. Większość graczy wpada tutaj dosłownie na chwilę, zgarnia łupy i rusza dalej. Ale jeżeli spojrzycie na dach jednej z chat, zobaczycie coś, czego w świecie Gotika raczej nikt by się nie spodziewał. Leży tam pizza z salami i nie jest to przypadek. To bardzo wyraźne nawiązanie do serialu Breaking Bad. W jednym z jego najsłynniejszych odcinków Walter White po wyjątkowo burzliwej kłótni z żoną w przypływie frustracji rzuca całą pizzę na dach swojego domu. Co zabawne, scena miała wyglądać zupełnie inaczej.
Bryan Cranston trafił na dach już za pierwszym podejściem, a reżyser uznał, że wyszło to na tyle dobrze, iż ujęcie trafiło do gotowego odcinka. Później ten moment stał się tak kultowy, że fani serialu zaczęli odtwarzać go w prawdziwym życiu, rzucając pizzę na dom wykorzystany podczas zdjęć. Właściciele mieli z tego powodu tyle problemów, że musieli wielokrotnie apelować do turystów, żeby wreszcie przestali. Najwyraźniej ktoś w Alchemii również dobrze pamiętał tę scenę i postanowił zostawić ją w kolonii jako mały żart dla fanów serialu. To jednak jeszcze nic, bo kawałek dalej twórcy przygotowali odniesienie do filmu, który zna praktycznie każdy. I tym razem nie chodzi o przedmiot, tylko o bardzo charakterystyczne ustawienie postaci. Jeżeli wybierzecie się na wybrzeże wraków i dokładnie obejrzycie jeden z rozbitych okrętów, na jego dziobie zauważycie dwa szkielety, ustawione w dość nietypowej pozie. Trudno nie mieć skojarzenia z Jackiem i Rose z filmu Titanic. To przecież właśnie na dziobie statku rozgrywa się jedna z najbardziej rozpoznawalnych scen w historii kina. Różnica jest tylko taka, że tutaj historia najwyraźniej skończyła się znacznie gorzej, chociaż patrząc na ułożenie tych szkieletów, można odnieść wrażenie, że nawet po setkach lat nadal świetnie się bawią. Ale twórcy remake'u najwyraźniej nie ograniczyli się wyłącznie do filmów i seriali. Pamiętali również o jednym z najbardziej kultowych momentów w historii samej serii Gothic. W więzieniu starego obozu możecie odnaleźć członków zespołu In Extremo. Dla nowych graczy będzie to po prostu grupa więźniów, ale fani oryginalnego Gotika od razu wiedzą, o co chodzi. W pierwszym Gothicu zespół pojawiał się podczas specjalnego koncertu w starym obozie. Był to jeden z najbardziej pamiętnych easter eggów całej gry. Co ciekawe, nie wszyscy gracze mogli go zobaczyć, ponieważ w części wydań koncert został usunięty z powodów licencyjnych. Remake nie pomija tej kultowej sceny. Koncert również się w nim pojawia. Twórcy postanowili jednak pójść o krok dalej i dodatkowo umieścili muzyków w więzieniu Gomeza, tworząc subtelne nawiązanie, które można odkryć podczas eksploracji. To niewielki detal, ale dla fanów oryginału będzie bardzo przyjemnym mrugnięciem okiem i kolejnym dowodem na to, że deweloperzy pamiętali o najbardziej charakterystycznych momentach pierwszego Gotika. A skoro już jesteśmy przy ukłonach w stronę społeczności, następny sekret spodobał mi się chyba najbardziej, bo nie jest skierowany do milionów graczy, tylko do osób, które od lat żyją tą serią. Na wzgórzu ponad obozem Bractwa znajduje się napis ułożony z gałęzi i skrzynek. Tylko jedno słowo – Timor. Jeżeli zobaczycie go pierwszy raz, prawdopodobnie nic wam to nie powie. Sam też przez chwilę zastanawiałem się, czy nie jest to nazwa jakiejś lokacji albo fragment niewykorzystanego questa. Najbardziej prawdopodobne wyjaśnienie prowadzi jednak do Timura Kodyrewa, czyli Timura, community managera Alchemii, którego wielu fanów Gotika kojarzy z oficjalnych materiałów, wywiadów i kontaktu ze społecznością. Wszystko wskazuje na to, że twórcy postanowili w ten sposób zostawić w świecie gry mały podpis i jednocześnie ukłon w stronę jednej z osób najmocniej związanych z projektem. I właśnie takie easter eggi lubię najbardziej. Nie krzyczą do gracza z ekranu. Jeżeli wiesz, o co chodzi, uśmiechniesz się. Jeżeli nie, przejdziesz obok, nawet nie zwracając na nie uwagi. Do tej pory oglądaliśmy głównie żarty i odniesienia do popkultury. Ale od tego momentu klimat zacznie się wyraźnie zmieniać, bo podczas eksploracji kolonii zacząłem trafiać na miejsca, które nie wyglądają już na zwykłe easter eggi, raczej jak fragmenty historii ukrytych między głównymi questami. Historii, których nikt nigdy nie opowiedział nam wprost. Pierwsza z tych historii ukryta jest praktycznie na oczach graczy, a mimo to jestem przekonany, że większość z Was nigdy do tego miejsca nie zajrzała. Podążając ścieżką prowadzącą do pierwszego kamienia ogniskującego, niedaleko obozu Bractwa, możecie odnaleźć niewielką, ukrytą piwniczkę. Z zewnątrz wygląda zupełnie niepozornie, ale kiedy zejdziemy do środka, naszym oczom ukaże się niewielki warsztat. Na stołach leżą drewniane figurki zwierząt, porozrzucane narzędzia i niedokończone zabawki. Wszystko wygląda tak, jakby właściciel wyszedł stąd dosłownie kilka minut temu. Najbardziej poruszający jest jednak list pozostawiony na stole. Nie jest to kolejna notka z podpowiedzią do questa, ani opis ukrytego skarbu. To list ojca do własnego syna, człowieka, który trafił do kolonii i do samego końca wierzył, że jeszcze kiedyś wróci do domu. Ten list uderzył mnie z prostego powodu. W Gotiku bardzo łatwo zapomnieć, że większość więźniów nie była legendarnymi wojownikami, ani potężnymi magami. To byli zwykli ludzie, rzemieślnicy, ojcowie, synowie, ludzie, którzy mieli swoje życia, zanim bariera odcięła ich od świata.
I właśnie dlatego ten niewielki warsztat robi większe wrażenie niż niejeden monumentalny loch. Nie opowiada historii bohatera. Opowiada historię człowieka, którego świat po prostu zostawił za sobą. Niestety, nie jest to jedyna historia, którą alchimia ukryła gdzieś na uboczu. Kilka minut później natrafiłem na coś, co z pozoru wygląda jak zwykłe zwłoki. Ale jeśli graliście w prolog Nyrasa, szybko zrozumiecie, że to znacznie więcej. W górach pomiędzy placem wymian a starym obozem leży ciało. Większość graczy prawdopodobnie nawet się przy nim nie zatrzyma. A szkoda. Ciało należy do Jorika, towarzysza Radforda z prologu Nyrasa. To właśnie jego bezskutecznie próbujemy odnaleźć podczas wydarzeń poprzedzających główną grę. Już wtedy dowiadujemy się, że coraz bardziej fascynował się śniącym i dziwnie zachowywał. Jego obsesja rosła z każdym kolejnym dniem. Remake nie mówi nam wprost, co dokładnie wydarzyło się pomiędzy zakończeniem prologu a początkiem historii bezimiennego, ale widok ciała pozwala domknąć los postaci, którą wielu graczy zdążyło polubić jeszcze przed premierą pełnej wersji gry. To bardzo elegancki sposób na połączenie prologu z właściwą kampanią. Bez przerywników filmowych, bez dialogów. Wystarczy odpowiednio umieszczona scena i gracz sam dopowiada sobie resztę. Skoro już mówimy o ludzkich historiach. Kolejna z nich jest jeszcze bardziej tajemnicza, bo twórcy pozostawili nam jedynie jej początek i zakończenie. Wszystko pomiędzy musimy dopowiedzieć sobie sami. Na wzgórzu niedaleko starego obozu znajduje się niewielka jaskinia. W środku odnajdziemy obrazy, szkice, przybory malarskie oraz list, z którego dowiadujemy się nieco więcej o człowieku, który próbował zachować odrobinę piękna w miejscu takim jak kolonia karna. Samo odkrycie tej jaskini jest już bardzo klimatyczne, ale historia wcale się tutaj nie kończy, wręcz przeciwnie. Jej zakończenie odnajdziemy dopiero znacznie dalej. W okolicach wieży mgieł leżą ciała dwóch mężczyzn przebitych mieczami. Gra nigdzie nie mówi, kim byli, nie znajdziemy przy nich żadnego listu ani notatki, ale sposób, w jaki twórcy rozmieścili te dwa miejsca, sprawia, że trudno nie połączyć ich ze sobą. Czy jednym z nich był właśnie tajemniczy malarz? Tego nie wiemy, ale jeżeli rzeczywiście taki był zamysł alchimii, to dostajemy kolejną historię opowiedzianą wyłącznie za pomocą otoczenia, bez jednego wypowiedzianego zdania. I właśnie za takie momenty uwielbiam eksplorację w Gothic Remake. Gra nie prowadzi nas za rękę, zamiast tego zostawia ślady i zachęca, żeby samemu złożyć je w jedną całość. A skoro już jesteśmy przy miejscach, które wyglądają jak fragment czyjegoś życia, trafiłem również na obóz, który do dziś nie daje mi spokoju. Na jednym ze wzgórz, niedaleko placu wymian, znajduje się niewielki, ukryty obóz. Nie prowadzi do niego żaden quest, żaden NPC o nim nie wspomina, a mimo to jest w pełni wyposażony. Znajdziemy tutaj zapasy, miejsce na ognisko i 4 łóżka. I właśnie ten szczegół od razu uruchomił moją wyobraźnię. Czy to przypadek? Oczywiście, że może nim być, ale trudno nie pomyśleć o 4 przyjaciołach bezimiennego. Diego, Gornie, Lesterze i Miltenie. Wiemy przecież, że od czasu do czasu spotykali się potajemnie, wymieniali informacjami i pomagali sobie nawzajem. Taki ukryty obóz idealnie pasowałby do miejsca ich sekretnych spotkań. Gra tego nie potwierdza, to wyłącznie moja interpretacja, ale właśnie dlatego takie miejsca są tak ciekawe. Pozwalają uruchomić wyobraźnię i spojrzeć na świat Gotika trochę szerzej niż tylko przez pryzmat wykonywanych questów. Na razie wszystkie te historie dotyczyły ludzi, ale za chwilę pokażę wam miejsce, które wygląda tak, jakby jego twórcy chcieli zasugerować istnienie znacznie starszej historii. Historii sięgającej czasów sprzed powstania bariery. Im dalej od uczęszczanych szlaków, tym dziwniejsze miejsca zacząłem odnajdywać. Jedno z nich znajduje się wysoko w górach, niedaleko placu wymian. Normalnie praktycznie nikt tutaj nie trafia, a szkoda, bo wygląda to tak, jakby twórcy celowo zostawili nam zagadkę bez rozwiązania. Na niewielkiej półce skalnej leżą ozdobne wazony, kamienie dekoracyjne i fragmenty architektury, które wyraźnie różnią się od wszystkiego, co do tej pory widzieliśmy w kolonii. Ich styl bardziej przypomina sztukę starożytnej Grecji niż surowe budownictwo znane z Gotika. Jednak to nie same artefakty zwracają największą uwagę. Obok spoczywają 2 szkielety i oba mają na oczach położone monety. Jeżeli interesujecie się historią, prawdopodobnie od razu skojarzycie ten motyw. W starożytnej Grecji zmarłym często wkładano do ust lub kładziono na oczach monetę, najczęściej obola, rzadziej drachmę.
Miała stanowić zapłatę dla Harona, przewoźnika, który transportował duszę przez rzekę Styx do świata umarłych. Bez tej opłaty dusza miała błąkać się pomiędzy światami. Czy dokładnie o to chodziło twórcom? Czego oczywiście nie wiemy, ale prawdopodobieństwo jest zbyt wyraźne, żeby uznać je za przypadek. Zwłaszcza, że same monety zostały umieszczone dokładnie tam, gdzie nakazywała starożytna tradycja. Pozostaje tylko pytanie, skąd w świecie gotika znalazło się miejsce przypominające antyczną nekropolię? I właśnie wtedy zacząłem zwracać uwagę na coś jeszcze. W różnych zakątkach kolonii coraz częściej trafiałem na ślady świata, który wyglądał na znacznie starszy od wszystkiego, co znamy z historii Górniczej Doliny. Dobrym przykładem jest dolna część zawalonej kopalni. Większość graczy przebiega przez nią skupiona na walce albo wykonywanym zadaniu. Tymczasem wystarczy na chwilę się zatrzymać i rozejrzeć. Wśród skał spoczywa ogromna czaszka przypominająca głowę mamuta. Wokół niej rozsiane są również kolejne olbrzymie kości, które najprawdopodobniej również należały do tego samego lub podobnego zwierzęcia. To bardzo ciekawy detal. W całej serii Gothic nigdy nie spotykamy żywych mamutów. Możliwe więc, że twórcy chcieli w ten sposób zasugerować istnienie dawnej megafauny zamieszkującej te tereny na długo przed wydarzeniami z gry. To oczywiście tylko krótka scena i niewielki detal, ale właśnie z takich elementów buduje się wiarygodny świat. Nie wszystko musi być częścią questa. Czasem wystarczy jedna czaszka pozostawiona gdzieś na uboczu, żeby uruchomić wyobraźnię gracza. Ale za chwilę będzie jeszcze ciekawiej, bo następne miejsce wygląda tak, jakby twórcy celowo chcieli zasugerować istnienie cywilizacji, o której nie wiemy praktycznie nic. Nurkując u wybrzeży w pobliżu świątyni Bractwa, można natrafić na zatopione ruiny. Już samo ich odkrycie robi ogromne wrażenie, ale prawdziwa zagadka czeka nieco głębiej. Pośród ruin znajduje się kamienny grobowiec, przykryty masywną płytą. I tutaj uwagę zwraca jeden szczegół. Sama płyta najwyraźniej komuś nie wystarczyła. Została dodatkowo opleciona gigantycznymi łańcuchami, jakby ktoś za wszelką cenę chciał mieć pewność, że to, co znajduje się w środku, nigdy się stamtąd nie wydostanie. To motyw, który od razu pobudza wyobraźnię, bo przecież nikt nie zabezpiecza zwykłego grobu w taki sposób. Całości dopełniają orkowe posążki ustawione wokół ruin. Czy oznacza to, że mamy do czynienia z miejscem związanym z dawną cywilizacją orków? A może pochowano tutaj coś, czego bali się nawet oni? Gra nie daje żadnej odpowiedzi i być może właśnie o to chodziło. Niektóre tajemnice są znacznie ciekawsze wtedy, gdy pozostają tajemnicami. Co ciekawe, podobny zabieg twórcy zastosowali jeszcze w jednym miejscu, tym razem już pod sam koniec gry. Docierając do komnaty z Urizielem w Świątyni Śniącego, większość graczy skupia się oczywiście na legendarnym mieczu. Ja jednak zamiast patrzeć na broń, zacząłem rozglądać się po pomieszczeniu i wtedy zauważyłem ogromny mechanizm napędzany czymś, co przypomina parę lub skomplikowany system przekładni. Jeżeli graliście w serię The Elder Scrolls, a szczególnie w Skyrim, prawdopodobnie od razu przyszły wam do głowy dwemerskie konstrukcje. Charakterystyczne metalowe elementy, masywna forma i sposób wykonania sprawiają, że skojarzenie pojawia się niemal automatycznie. Oczywiście nie oznacza to, że w świecie Gotika nagle pojawili się Dwemerowie, bardziej wygląda to na subtelny ukłon w stronę innej kultowej gry RPG. Ale muszę przyznać, że za pierwszym razem naprawdę się zdziwiłem. I właśnie wtedy dotarłem do miejsca, które według mnie stanowi jeden z najciekawszych hołdów, jakie alchimia mogła złożyć wszystkim fanom Gotika. Nie odnosi się do filmu ani do innej gry. Odnosi się do ludzi, dzięki którym ten remake w ogóle powstał. Podczas wyprawy z Balem Lukorem na cmentarzysko orków warto na chwilę oderwać wzrok od samego questa i dokładnie przyjrzeć się jednej ze ścian. To właśnie tam twórcy ukryli coś bardzo nietypowego. Własne nazwiska. W kamieniu wyryto kredyty zespołu Alchimia, odpowiedzialnego za stworzenie Gothic Remake. Obok nich znajduje się również dedykacja. Wyryte w kamieniu, zrodzone z pasji. Świat odbudowany dla tych, którzy nigdy nie zapomnieli. I muszę przyznać, że mam wobec tego miejsca mieszane uczucia. Z jednej strony takie podpisy potrafią na chwilę wybić z imersji, z drugiej trudno odmówić twórcom prawa do pozostawienia swojego śladu w projekcie, nad którym pracowali przez tyle lat.
Zwłaszcza, że zrobili to w sposób, który całkiem nieźle wpisuje się w klimat ruin. Niezależnie od tego, po której stronie stoicie, jest to bez wątpienia jeden z najbardziej nietypowych sekretów ukrytych w całej grze. Do tej pory oglądaliśmy ślady dawnych ludzi, zapomnianych miejsc i tajemniczych cywilizacji. Ale wszystko to blednie przy tym, co znalazłem poza granicami normalnej eksploracji. Tam, gdzie można dostać się wyłącznie dzięki przemianie w harpię. To właśnie tam alchimia ukryła najbardziej zagadkowe miejsca w całym Gothic Remake. Pierwsze z tych miejsc znajduje się w wieży Xardasa, a właściwie ponad nią. Co ciekawe, normalnie nie da się tam wejść. Jedynym sposobem jest wykorzystanie zwoju przemiany w harpię i wlecenie do pomieszczenia przez okno. Już samo to sprawia, że większość graczy nigdy go nie zobaczy. Kiedy jednak znajdziemy się w środku, szybko okazuje się, że nie jest to zwykły pokój przygotowany wyłącznie jako dekoracja. Wręcz przeciwnie, jest pełen drobnych szczegółów. Znajdziemy tutaj klatki, księgi, alchemiczne wyposażenie, kruka siedzącego w pomieszczeniu i przede wszystkim kilka obrazów przedstawiających sceny związane z kolonią oraz samym bezimiennym. I właśnie te obrazy podobają mi się najbardziej, bo sugerują coś bardzo charakterystycznego dla postaci Xardasa. On od samego początku obserwuje wydarzenia z dystansu, analizuje, przewiduje, manipuluje, w pewnym sensie zawsze jest o kilka kroków przed wszystkimi pozostałymi. Patrząc na te wszystkie elementy, trudno oprzeć się wrażeniu, że bezimienny od dawna znajdował się w centrum jego zainteresowania. Jakby Xardas śledził każdy jego ruch jeszcze zanim obaj spotkali się twarzą w twarz. To oczywiście nie jest dosłowna odpowiedź na pytanie o fabułę, bardziej subtelny sposób pokazania charakteru jednej z najważniejszych postaci całej serii. I muszę przyznać, że bardzo podoba mi się takie opowiadanie historii przez otoczenie. Jeżeli wydawało wam się, że to najbardziej niezwykłe miejsce ukryte poza mapą, to dopiero się rozkręcamy. Niedaleko wieży Xardasa znajduje się zaśnieżone zbocze z wąską szczeliną. Z góry wygląda zupełnie niepozornie. Wystarczy jednak wlecieć do środka, żeby na samym jej dnie natrafić na ogromny drewniany ołtarz. Pierwsza rzecz, która rzuca się w oczy, to jego forma. Monument można otworzyć niczym wielką drewnianą księgą. Jeżeli graliście w najnowsze odsłony serii God of War, prawdopodobnie od razu skojarzycie go z ołtarzami pozostawionymi przez olbrzymów. To właśnie na nich Kratos i Atreus odkrywali kolejne fragmenty historii swojego świata. Tutaj mamy podobny zabieg. Cała powierzchnia pokryta jest płaskorzeźbami przedstawiającymi postacie oddające cześć śniącemu. Wygląda to bardziej jak kronika albo religijny zapis dawnych wydarzeń niż zwykła dekoracja. Nie wiem, czy alchimia rzeczywiście inspirowała się God of War, ale przy pierwszym kontakcie dokładnie takie skojarzenie pojawiło się w mojej głowie. I jestem ciekaw, czy wy również mieliście podobne odczucia. To jednak nadal nic w porównaniu z miejscem, które znajduje się jeszcze wyżej. Miejscem, do którego zwykły gracz nie ma praktycznie żadnych powodów, żeby kiedykolwiek dolecieć. Wysoko nad terenami orków, daleko poza normalnymi ścieżkami eksploracji, znajduje się jedna z najbardziej zagadkowych lokacji, jakie udało mi się odnaleźć. Na niewielkim skalnym występie ustawiono 5 monumentalnych posągów przedstawiających zamaskowanych magów. Wszystkie zwrócone są w stronę centralnej postaci, trzymającej czaszkę i noszącą maskę kojarzącą się z symbolem Beliara. Im dłużej przyglądałem się tej scenie, tym więcej szczegółów zaczynałem zauważać. W Gothic Remake posągi magów zazwyczaj przedstawiają osoby ubrane w długie, proste szaty z kapturami. Tak wygląda ikonografia magów ognia, wody czy dawnych zmiennokształtnych. Tutaj jest zupełnie inaczej. Te postacie mają masywne, ostro zakończone naramienniki, znacznie bardziej mroczne stroje i każda z nich trzyma w dłoni ludzką czaszkę. To nie wygląda jak zakon magów, który poznaliśmy podczas gry. To wygląda jak kult. Kim jest centralna postać? Arcynekromantą? Kapłanem Beliara? A może samym Beliarem przedstawionym w symbolicznej formie? Nie potrafię odpowiedzieć na żadne z tych pytań, ale właśnie dlatego ta lokacja zrobiła na mnie tak ogromne wrażenie. Twórcy mogli przecież zostawić tutaj kolejną skrzynię albo zwykłe ruiny. Zamiast tego stworzyli scenę, która natychmiast uruchamia wyobraźnię. I nie ukrywam, bardzo chciałbym kiedyś dowiedzieć się, czy stoi za tym jakaś wycięta historia,
czy może po prostu jeden z projektantów postanowił zostawić fanom materiał do własnych teorii. Myślałem, że po zobaczeniu tej lokacji nic nie będzie już w stanie mnie zaskoczyć, a później zleciałem zaledwie kilkanaście metrów niżej. Na niższej półce skalnej można bezpiecznie zakończyć przemianę w harpie i właśnie tam czeka scena, której kompletnie się nie spodziewałem. Kilka chrząszczy siedzi na drewnianej skrzyni i gra w kości. Brzmi absurdalnie. Dokładnie tak samo zareagowałem, kiedy zobaczyłem to po raz pierwszy. Ale po chwili zauważyłem jeszcze jeden szczegół. Tuż nad nimi na skale wyryto tajemniczą inskrypcję zapisaną w nieznanym języku. W samym jej centrum znajduje się symbol przypominający fiolkę lub miksturę. I właśnie tutaj zaczęła się moja własna teoria. A co jeśli ci mali hazardziści wcale nie byli od zawsze chrząszczami? W świecie gotika doskonale znamy przecież zaklęcia i mikstury przemiany. Bohater potrafi zmieniać się w wilka, chrząszcza, krwiopijcę czy harpię. Ale każda taka przemiana jest odwracalna. Co jednak stałoby się z kimś, kto postanowił pozostać w nowej postaci na zawsze? Wyobraźcie sobie grupę ludzi, którzy uciekli od wszystkich problemów, obowiązków i konfliktów. Nie interesuje ich już wojna, obozy ani walka o przetrwanie. Całe dnie spędzają na grze w kości. Ukryci przed światem, wysoko w górach, gdzie nikt nigdy ich nie odnajdzie. Brzmi jak szalona teoria. Oczywiście, ale właśnie dlatego tak bardzo mi się podoba, bo ta scena nie daje żadnych odpowiedzi. Zmusza jedynie do zadawania pytań, a według mnie właśnie takie sekrety zostają z graczem na dłużej. Na sam koniec chciałbym pokazać wam jeszcze jedno miejsce. Nie jest spektakularne, nie znajdziecie tutaj wielkich ruin ani ukrytych świątyń, a mimo to, kiedy je odkryłem, zatrzymałem się na dłuższą chwilę. Pod mostem prowadzącym na cmentarzysko orków leżą dwa ciała. Na pierwszy rzut oka wyglądają jak kolejne zwłoki pozostawione gdzieś na uboczu mapy, ale wystarczy przyjrzeć się im uważniej. Sylwetki tych postaci do złudzenia przypominają Diego oraz głównego bohatera z pierwszego dema Gothic Remake. Czy rzeczywiście ich przedstawiają? Tego Alchemia nigdy nie potwierdziła. Ale jeżeli taki był zamysł twórców, to mamy przed sobą bardzo ciekawy ukłon w stronę wcześniejszych etapów powstawania remake'u. Etapów, które większość graczy zdążyła już dawno zapomnieć. I właśnie ten przykład świetnie pokazuje, jak powstawał cały Gothic Remake. Z jednej strony twórcy z ogromnym szacunkiem odtworzyli kultowy świat sprzed ponad 20 lat, z drugiej zostawili w nim mnóstwo własnych śladów. Czasem są to żarty, czasem ukłony w stronę fanów, a czasem rzeczy, których znaczenie prawdopodobnie znają wyłącznie osoby pracujące nad grą. Kiedy zaczynałem nagrywać ten materiał, byłem przekonany, że powstanie zwykłe zestawienie najciekawszych easter eggów. Im dłużej jednak eksplorowałem kolonię, tym bardziej zmieniło się moje spojrzenie, bo przestałem widzieć wyłącznie odniesienia do filmów czy innych gier. Zacząłem dostrzegać świat, który opowiada własne historie nawet wtedy, kiedy nikt niczego nie mówi. Warsztat ojca, który nigdy nie wrócił do swojego syna, malarza, którego los możemy poznać wyłącznie dzięki otoczeniu, zapomniane ruiny, tajemnicze ołtarze, nekromantów, o których istnieniu gra nie wspomina ani jednym zdaniem, i chrząszcze grające w kości gdzieś wysoko ponad światem, które do dziś każą mi się zastanawiać, co właściwie chcieli przekazać twórcy. To właśnie takie drobiazgi sprawiają, że świat Gothic Remake wydaje się prawdziwy, bo nie wszystko zostało stworzone z myślą o questach. Nie wszystko ma prowadzić gracza za rękę. Niektóre miejsca istnieją wyłącznie po to, żeby nagrodzić ciekawość tych, którzy lubią zboczyć z głównej ścieżki. I właśnie dlatego zachęcam was do jednego. Następnym razem, kiedy ponownie uruchomicie Gothic Remake, spróbujcie na chwilę zapomnieć o zadaniach. Zejdźcie z wyznaczonej ścieżki, wdrapcie się na pozornie niedostępną półkę skalną, zanurkujcie tam, gdzie gra nie prowadzi żadnego questa, bo nigdy nie wiadomo, jaki sekret czeka zaledwie kilkanaście metrów dalej. A jeżeli podczas własnej eksploracji trafiliście na coś równie niezwykłego, koniecznie napiszcie o tym w komentarzu. Bardzo możliwe, że wspólnie uda nam się odnaleźć kolejne sekrety kolonii, bo szczerze mówiąc, mam przeczucie, że Alchemia zostawiła ich jeszcze znacznie więcej. Dzięki za wspólną wyprawę, do zobaczenia w kolejnym materiale.